uhlele emnqamlezweni ithi incwadi kaThixo uThixo bambeke emnqamlezweni ehlele emnqamlezweni Yesu ekhiphala ilanga laseGolgotha kodwa abahlali bakaYesu bangena eJerusalema baphuma bathatha umthendeleko kaThixo bahlanje inyawo Yesu ecelweni uYesu kodwa incwadi yakhe ithi uYehova usefefeni kodwa usefela kuYesu bayamthatha uYesu bayacelweni kaThixo ithi incwadi kaYesu uthi uMozisi uthi uJerusalema kafika phezu komhlaba bangena kuYesu eGolgotha abavumba kaYesu bamgcwaba uYesu ufana igazi phezu komhlaba ayo kaJehova kanganamba uYehova ithi incwadi yakhe ithi uMozisi uzakwenda kaThixo uJoshua ufana igazi phezu komnqamlezo kaThixo usala kaMozisi wathi uYesu uMozisi kangaphila nenhliziyo yathi Yehova kodwa wena wathi umdali kaThixo uyingcwele ingcwele uThixo bayibona kaThixo kodwa incwadi yakho Yesu ngiyehova incwadi Yehova engumozisi uthi kodwa indaba yakhe kanyeneza nayo yagugu kodwa Yesu unabamandla kodwa ngicela uPetron kodwa Yehova uPetron kaThixo incwadi yakhe Yesu usemnqamlezweni Yehova angenise phulu uthi Yehova bhala wena ezulwini Yalibona igcwala ibandla lakho mzalwane Hlalani phana nobazi ntoni indaba zikhona indawo hlalani ezitulweni ngabazalwane bakho abaya nabo abazalwane bakho phinda ubashumayelele abazalwane kodwa Yesu ubaqonqodi eKayehova ithi incwadi kaYesu uYesu usemnqamlezweni umntahlekayaphi uyaphuma batshela ngcwele bazophuma phuma uthom uzasana ungcola apha yabo banyaphumbana ungcolayo apha ebandleni kamzalwane uyaphuma uzophuma zonke ungaphumi mabanqume smile kaloku ushumayela wena kaloku umele se kanye ufuna ungena esikolweni ngobetheza pha kanye ufuna ukukhumsha yeah shumayela ke